Thani to kok thaisi kwrwi. Jeswk sao aswkno khwnatogo, jeswk sao aswkno sabai yango. Omo hai khoroksa chini fighter, chini dophani, chini icon, chini legend, chini borok gwnang Sir BK Rangkholno, bono bo ani bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Aboni yagulo teibo phai sokpaijak chini TTAADC haphangni Honorable EM borok gwnang okra Robindra Debbarma, tei khoroksa chini Honorable EM borok gwnang okra Komol Koloi, tei chini Honorable EM borok gwnangjwk okrajwk Dolly Reang, tei chini TTAADC haphangni former CEM borok gwnang okra Buddhu Debbarma, tei chini tei khoroknwi former EM borom gwnang okra Chandrodoi Rupini, borom gwnang okra Romoni Debbarma, tei chini borom gwnang CEO, tei joto officers, tei joto chini rangchakni takhuk tei bukhuk tei chini joto students rok, borokno puilano ani kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Chwng tini o jorao muitu khlaithai, chwng TTAADC mamani bisingtwi chini kwbangma dophani sengkrak rok, chini legendary, chini leaders rok, chwng borokno tini o jorao muitu khlai chwng borom rwthai eba borom rwo. Chini o dophao samung tangwi thanai o ADC no tubunani bagwi chini borom gwnang thwi thangjaknai chini Shyamacharan Tripura sir, tei chini Nogendra Jamatia, borom gwnang Amiya Debbarma, borom gwnang Bir Bikram Jamatia, kwbangma chini leaders rok, borok hai leaders rok kolom twi khiklmani bisingtwi chwng tini TTAADC o chwng tini omo hai khe chwng palai ma tongo. Aboni bagwi aboni karibo teibo tongo chini dophao samung tangwi, agini simi tangwi tabuk swk jora tangwi tongnai. Tei kwbangma chini leaders rok o jorao sacrifice khainai, aswkno borok nogo ma thuya din bo tongo, police bai case kwlaima din bo tongo, jela hapjakma, jela chopjakma din bo tongo, omo hai din rok lai tini borok tini o ADC no tubukha. Tei khoroksa chini borom gwnang thwi thangjakha chini sir Drau Kumar Reang, borokni je hard work, bongni je contribution, borokno chwng tini, borokni je phan no rimani bisingtwi chwng tini o TTAADC haphangno chwng tini omo hai khe palaina sujuk man tongo. Aboni bagwi bisi kolok kok saglak, ang obono sanani muchungo. Jephuru sakno confident tongkha hwnkhe, chwng thansa tongkha hwnkhe, jekunu samungno chwng success wngo. Aboni bagwi tini chini sir songni je bongni je contribution, borokni je hard work je khlai phaimani, omo chwng tini manwi tongo. Amo haino hai, tei khoroksa chini legendary leader, chini borom gwnangjwk, chini okra, chini yong bwrwi Pabitra Bhakti Jamatia, bini history to chwng khwna kaham khai chwng baksa baksani bwkhao khai omono phainai je chwng very lucky. Omo hai borok je fight khe phainai borok chwng tabuk chwng bono logi chwng to swrwngnani jora manwi tongo, tar mane chwng very lucky hinma uansugo. Borok a jorao TTAADC no tunani bagwi borok nogo thuya chaya khlaiwi baksa baksa kwbangma chini leaders rok tongbaio. O jagao borok nogo ma thuliya, police bai torture khaijakmani, baksa baksa case khlaimani, jail o dajak baikha, omo hai kwbangma sacrifice khailangkha. Tei bo tabuk khaibo tongnai bo tongo chini leaders rok. Borokno chwng tinini salo chwng muitu khlai khoroksa khoroksa chwng borom rihai tongo. Tangkhe chwng past no pogwi chwng future manya, aboni bagwi chwng always chwng past no respect ma rwnai, past no respect khe chwng future no chwng kaham manwi nai. Abo chwng chini bwkhao chwng tongna nangnai. Aboni bagwi specially ang chini students rokno ang request khlaina muchungo, chwng chini history no chwng belai kheno sinani nangnai. Je borokni langmao, je borokni dophao history no siya, bo salsa o dopha kwmai thango. Aboni bagwi chwng tini o jorao TTAADC haphang mamani salo chini joto lukurokno, kha kaham lukurokno jotono ani bwkhaktwi kha kaham yapharo. Tai miya salnwi saltam rwgwi chini hasteo twi lomwi chini kwbangma nukhung bipodo kwlaijak tongo, tabuk camp o tongjak tongo. Baksa baksa lama chojak, lama chonai nukhungrokno bo ani bwkhaktwi borokno TTAADC haphangni bwkhaktwi kha khammani yaphar horo. Tai chwng bongni logio tongo. Tai chwng joto chini leaders rok active khlai, chini YTF leaders wngthung, chini joto leaders wngthung, chwng kami kami thang visit khlai, chwng borokno officially chwng je mamani chwng borokno help khlai tongo. Omo hai kheno chwng tini o bipod wngmani jorao, o twi kotor wngwi joto nukhung birman mamani jorao chwng khoroksa khoroksa chini bipod kwlainai nukhungo chwng logi ma tonglainai. Omo hai kheno chwng kogono tongo, chwng pal hinkhe chwng sal nuknai. Aboni bagwi chwng tini o jorao chwng haino hai TTAADC Foundation Day ni salo joto lukurokno ani bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma kupulung yapharwi ani kok sama jotono usukno sikthung, jotono hambai, khulumbai.